Контролон-уадзӕн пунктты дарддӕр аразынц эпидемийы ныхмӕ сӕрмагонд санитарон мадзӕлттӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ архайынц, цӕмӕй коронавирус кӕй хонынц, уый нӕ республикӕйы ма парахат уа. Арӕнхъахъхъӕнджытимӕ ӕмгуыст кӕнынц, аразынц уӕлӕмхасӕн инструктаж дӕр. Бӕлццӕттӕ сӕ фӕндаг кӕуылты кӕнынц, уыцы бынӕтты дезинфекцийы фӕтк бӕрӕг кӕнынц. Респираторон инфекциты ныхмӕ профилактикӕйы тыххӕй нысангонд кӕм ис, ахӕм фыстӕджытӕ адӕмӕн уарынц. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадмӕ арвыстой сӕрмагонд документ. Куыд дзы фӕнысан кодтой, афтӕмӕй сфидар кӕнын хъӕуы медицинон кусджыты фӕткӕвӕрд. Ома, вирус куы рабӕрӕг уа, уӕд сын цы хуызы архайдӕуы, уый. Иумӕйагӕй нӕ республикӕйы рынчындӕттӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрмӕ куыд цӕттӕ сты, уый дӕр фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц. Вирус раиртасынӕн ифтонг сты сӕрмагонд лабораторитӕ. Уыдонӕн дӕр ис нысангонд фӕткӕвӕрд ӕмӕ кусынц йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ. Оперативон мониторингы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ пневмонияйы карз рынчынты нымӕц рӕстӕмбис ӕмвӕзадӕй бӕрзонддӕр нӕ кӕны. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн вирусӕй тӕссаг нӕу.